Ayang nok bisingo habwi songwi ta. Yang rok jiri jiri rok jiri kwbangma se. Nogo chakdi, nogo bera rok. Latrine kwbai rok chakdi. Biyang thaka? Kakap ding kha yang. Kusu kusu go. Kusu kusu go. Kok sani ya. Tini tamni bagwi phaimani? Chwng oro phaimani mono kaisa karon, chini 11 Moharanpur Teliamura constituency ni wngwi Mungia kami block o khopjak Ramkrishnapur gram ADC village ni wngwi chwng Tripura Mothani oro bono tini sak hamya chwng khwnaui nai, agi bo khwnao, hai phano chwng chubui maya ni bagwi jorao chwng bono chubachu rwi maya. Tini khe chwng uansugwi chwng pal baksa khai thansa khai chwng kok salai nai, bono chwng je mantwi chwng chubachu rwnani hinwi chwng phailaijak Tripura Mothani wngwi. Hai hinwi no chwng duita bosta mairum tukha. Tei bono chwng rang 500 taka bini hati chador phano wngthun hai hinwi chubana hinwi chwng jotono oro phailaijak. Rugi le koi bosor wngkha na abo hai? Rugi wngkha hwnkhe je bokni ko bini nokphang je samani 7 theke 8 mas wngjak. Bini totra operation wngwi nai bo kokrok saimaliya, khali lakma simi phaio. Kokrok kunu peplaliya bini. Abo hai obostha o tongo. Ration card rok tamo bini? Ration card hwnkhe BPL no. Aboni bagwi ang lukurokno koina muchungo. Bono ja mantwi khoksa phano khoknwi phano. Ba 100 taka, 200 taka, 300 taka je mansak bini account o rang chubachu rwnani bagwi ang chini mo Mungia kami block o khopjak Ramkrishnapur ADC village ni wngwi Tripura Mothani wngwi chwng bini twi nai chwng kha bai khuk bai jotono no koio.